Ол курдук дьэ сахаҕа былыр-былыргыттан иис-уус идэлээхтэр чиэскэ, бочуокка сылдьаллар, кинилэр оҥорбут оҥоһуктара бүтүн норуот инникитин түстэһэллэр. Олох-дьаһах уларыйарын кытта тэҥҥэ норуот талааннаахтара дьон наадыйар тэрилин күн бүгүҥҥэ диэри өбүгэлэртэн кэлбит ситими быспакка оҥороллор. Биир оннук киһинэн дьэ Чурапчы олохтооҕо Бааха Уус буолар. Тимир ууһун кытта биһи корреспондеммыт Роман Дмитриев көрүстэ. Чурапчы улууһугар былыр-былыргаттан тарбахтарыгар талааннаах дьон уутуйан үөскүүр сирэ. Төһө да кэм-кэрдии, олох-дьаһах уларыйан истэр, өбүгэ үгэһин салҕааччылар, удьуору тумнааччылар билигин да аҕыйаҕа суохтар. Олортон биирдэстэрэ бүгүн кэпсиир геройум Бааха Уус буолар. Бу курдук хас сарсыарда ахсын тиэргэнин иһигэр турар мастерскойугар үлэлии тахсар. Бааха холку туттунуулаах, хаптыныылаах, уутугар-хаарыгар киирдэҕинэ бэрт сэргэх умсугутуулаах кэпсээннээх киһи. И өбүгэлэр төрүт дьарыктарын уонна кинилэр түҥ токкуйдаабыттарын сөргүтүөххэ наада быһыылаах, блин. Осойдан хайдах эрэ оннук диэн токкуйдуубун. Хаха хахатын хатта кэлбитин даҕаны сорох-сорохтор блин буккуйаллар. Бааха оҕо эрдэҕиттэн маһынан уһаныыга сатабыла көстөн барбыта. Тимиринэн уһаныыттан эмиэ туора турбатаҕа. Ылсыбыта ыпсан испитэ. Ол эрэн бэйэтэ туох барыта ылбычча сатанан испэт да түгэннэрэ аҕыйаҕа суохтар этэ диир. Кинини ууска уһуйбут убайа Мандар Уус буолар. Дьиҥэр билигин билимүйэ үлэлии киһи наһаа хайы хайаамыын ол сөптөөх кэмэ. Өлөн охтон биэрбэт диye курдук. Үлэ суох буллаҕына суох диэн маһы табыллыбат. Бааха элбэх өрүттээх киһи. Оҥоһуктара да биир оннук ураты сиэдэрэй көстүүлэрдээх. Дьиэҕэ-уокка ону тэҥэ хаһаайыстыбаҕа туттуллар мал-сал эгэлгэтин оҥорор. Кыптыыйыттан саҕалаан батыйатыгар тиийэ. Ose дьиҥэр өбүгэ тутта дьуут уруну хуруктара бу сылдьар. Онтон күннээҕи туттарга дьиҥэр көрөөтүнэ диэн таата даҕаны уурунуу диэн. Онтон өбүгэ айыыларын, айыыларын ааттарын, алгыстарын оҥоһук оҥоһук аайы тэһиҥкилэр аатыы буолан кэннигэ. Бааха бэйэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан эдэр уолу Диманы уус идэтигэр уһуйар. Дима инники маһынан уһаммыт буолан, Тимири да кытта доҕордоһон эрэр. Иккиэ буолан үлэлэрэ тахсыылаах, кыайыылаах. Дьокуускай куоракка быыстапкаҕа бараары үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Холобура, саха киһитэ былыргыттан били ону-маны гынар, наар илиитинэн оҥорон били малын-салын оҥорор буллаа дии. Аны этэргэ нууччалыы эттэххэ на генетическом уровне хас биирдии эр киһиэхэ баар. Ол ону уһугуннаран, бэйэтэ баҕаран туран дьарыктанар буоллаҕына, араһа кыаллара буолуо. Тимир болгуону уһаарар, тимири тимиргэ сыһыарар ураты идэлээх дьон бу курдук күннээҕи олох үөһүгэр сылдьан айаллар-туталлар. Кинилэр илиилэрин сылааһынан бигээн оҥорбут оҥоһуктара дьоҥҥо-сэргэҕэ туһата муҥура суох. Саҥа күҥҥэ анаан Чурапчыттан Роман Дмитриев.